Hiche a lim hi Tangkhul Naga Long hon Ukhrul lampi pama cheng Kuki kho haosa ho meeting a kouna u lim ahi. Eimite thusei ho hi lungdon jong umin lungvai jong um lhan ahi. Hiche Kuki Zo Council te ana kihounau May 16 ni le Guwahati muna Popular Government Formation ding chungchang thu a kihouna um ding heta resolution agup channa chu hiche hi ahi. Hiche lai thusoh a hin ahile Kuki Zo MLA ho le CSO hon peace chungchang tarik 19 le asei mai thei u ahi akiti. Hiche lai a hi ipi kijih ham mo vet vet tho kit tau hite. Amaho press release in bol chu hiche ahin. Chule hiche jong hi ve kit u hite. Alim in vet tho kit u hite. Seichim um behseh in ahi. Tuni Kuki History Channel a hi phat dungjuia thusoh, Pu Paoya Khup thusoh ahin, chule Shirui Festival Ukhrul muna kibol ding ahin, chule Kuki Zo MLA 10 ho chungchang thu ahin, chukit le Mahadev Gwaltabi muna Tangkhul hon khopi khat tundoh ding agon uva, eimite toh ikiboina thusoh le soh le iti khen diu ham ti ho gelkhom u hite. Aphai musah u Pathen thangvah in umhen lang, chule hiche tun lha a Kuki History Channel nave ho jouse nachung cheh uva kakipana kahin phongin ahi. Tun lha a iseinom u chu ahile Ukhrul gam a Shirui Festival um ding jeh a Kukite, chule Tangkhul te, chule Meitei te kikah a thusoh tampi hung kiso ho, hiche chungchang thu hi gelkhomna nei u hite ti ahi. Hiche Shirui Festival hi Manipur a um khalou festival khat na dinga budget kitamkaina pen 6.30 crore budget kikai chu ahin, hiche ahin, hiche festival kimanna ding ahin eiho dinga challenge hi dan chu, hiche Ukhrul lampi a hi Meitei te hung kitolto ding ti chu hin MST hon gotsa ana umin, chule phai a patna hiche Ukhrul Shirui mun chan gei hi bhara 200 hi kit ding ahin, hiche a hi tourist attraction ahoina thei pen a bol got u, chule Meitei te ale lam khat a igel a le Meitei te le Tangkhul te hi eiho phinna mong mong a thil kibol got tabang chu ahung hitan ahi. Hiti ahi jeh ahin eiho volunteer ho Eastern Zone kiti ho in hiche Shirui Festival a hi Meitei ten buffer zone ahin khal uva le hiche theilou ding ahi ti chun thusoh ana bol uvin ahile Tangkhul Naga Long hon hiche lhanga haosa chu ana kou kit uvin, hiche Ukhrul mun a chun kihoupina ana nei kit uvin ahi. Chujongle press release jong NSCN-IM te a konin jong aum kit in, hitia chu thil hung kinoto lele ahi. Hiti ahi jeh ahin Kuki Student Organization Delhi President pa Pu Paoya Khup Guite in, hiche gollhang Paoya Khup Guite in jong hiche Meitei ten buffer zone ahin khal diu hi Kukite dinga nungchalna hiding ahi tin, hiti ahi jeh chun aman tin le ha thu a itin ding u ahi ti pa thu chu ana sei in ahile ama chunga hin FIR chu ana um tan ahi. Hiche itolhon a hin kei jong tarik 15 chun hiche lailhang a chun kana che in, ahivangin aphat chan video chu semdohna kana nei pon ahi. Hiche alhang umchan ho hi ihet hih uva le WhatsApp le Facebook, chule social media ho a, YouTube ho a gal ibol ji ho hi ilal ji mama uvin, hiche a thu kithang ho hi vet ji a le hin, thu isei ho, comment ho, ahile post bol ho vet ji a le hin, gam khat khat hi kino cheh gei gui le kilou ji hin, ahivangin ground reality a chu imacha hi ji lou chu. Hal khat khat beh gavet tu ngai ji ahi a chun, ken jong ka gave tu nai le. Hiche ipi kamu am ti le, akhohna lut lut in, hiche Zalenbung le Gwaltabi kikah, hiche Mahadev mun a hin, Tangkhul te in, lamkai jouse hung kikhom uvin, hiche mun a chun Vungvei Town kiti khat chu thinsona ana nei uvin ahi. Hiche chu eiho dinga Shirui Festival sanga khoh cheh kit chu ahi. Hiche amaho tup ma hi, hiche town hi in 400 500 lang ho chen ding, hiche Ukhrul lampi hi toupha ding ti chu atup u hin, hiche eiho thusoh tampi bol uvin, chule social media a hiti chun ikhong leu uvin ahi. Ahivangin amuna chu iche a le chun kho hephalou, thangtom tah a mi khat le ni hita chu ana tou maimai chu ahin, hichu hi hahsa akisa ji lheh in ahi. Munpi na comment le post ibol ho a hi gal isat uva le hin, gam khat khat ijo ding dan uva ingaito jiu hin, ahivanga hiche a hi kalson a thaje khom ding, kihou khom ding kiti ho hi angaicha jin, ahivangin hiche hi eihon practical a podoh koima aum ji lou jiuvin, hiche eiho le eiho ikitahsan tona pau hi ahilou lam beh a hung chala le gal lalna, gol lalna inei ji diu chu mudoh ahi jing kei in ahi. Bank lamin humpi hung e tia le mi hung jam a le ama jong achaina ajam e ti tabang khu ahung soh jin, media uva le bol theiu chu apha na ahi jongle chun, ilungthim u 30% beh chu amuna khu iga koi teitei ji diu ahi. Ahile chun amuna khu thil jouse prepare hita le hin, media hi ihat uva le hin machalna hi ji ding hin, chu jong chu aum ji pon ahi. Hiche lai lhang thusim chedol hi hin sei leng, hiche mun hi eihon gal lal hiuva iumna diu jong chu ahi naisai pon ahi. Ikhelna thei diu chu ahile hin, Joyang Tech khu hiche Old Cachar Road ho atoupha hin, ahivanga hiche khu kho khat lei lei in jong tam behseh lou, 100 nong lhing lou hin, hiche khu langa cheng ukeng ho khun maiya theida lou, phatseh tabanga thaguma kijep tona ahile kino tona um jing kei ahin. Ahivanga hiche khu alona ji het lou chu ahi. Hiche Ukhrul lampi a eimite hi kho 11 lang hi um ahi bouvin. Ahivanga hi ichalo thei ji lounau point ho hin sei inge. Hiche Jalenbung a pat a achung lang khu Ukhrul district in ahup hin, hiche muna Kuki cheng ho, Chingphei ahile Litan kiti ho, Jalenbung kiti ho, Sangkai kiti ho hi ipi bola hangsan thei lou ham tile, amaho hi Kuki Tangkhul dan a um ahi. Hiche kiloikhomna sem uva jong Kuki Inpi Ukhrul district kiti uva volunteer ho jong chu hita chu um jeng kit ahiuvin. Chule hiche Simul Langkai pa hi Bungpi area ta kikhom kit u ahi. Hiche chu kihoumat thei lou tabanga um kit ahi. Hiche tua Urangpat vel la, Gwaltabi, Molhoiphai, Mongneljang, LT Wangkho, Phaipijang, hicho sese hi khonga ho hi ipi ti kit nam tile, amaho hin bena ding jong helou, district a hung che kit na le Ukhrul district ho toh chun akinai pen chu ahiuvin, ahivanga amaho hin taiya sima neilou tabanga um kit u ahi a chu. Development fund ho lang ipi lang hijongle, hiche Kangpokpi district in ahup ahi, amaho hi kidalha jing kei chu ahi kit uvin ahi. Defence lampanga in sei kit na le, Bungpi area, Saibol lang, Simul, Samusung lang ho sese khu kiloikhom kit uva, hiche lai kah a chu bailhahsah kit u chu ahi. Hiche tu chung gal a jong chun, hiche muna hi kei kana um kha ahin, mi kivaipoh dan chu kavet na le chun, akoma camp nai pen dinga chu operation area chu hin, ahivanga hiche muna chu amaho operate hi jou kit lou ahin. Hiche chu Pathen lungset jal a gal chu ahahsa laise chu ana kiting doh a, hiche mun chu tua hung galkai ahitan ahi. Hiche keiman Meitei te dinga hiche jujuhna mun Gwaltabi muna hin maicham kana semin, houbung lamkai ho mi halcha khat bou hiche houin a chun um uve. Hiche mun hi nangman neisuhtheng peh uvin, Pathen chule khonung teng le khopi theng kisuh hen. Chujongle hiche mun hi jujuhna kho, judonna kho a kihei ahin, hiche khopi theng hung kisuh teitei hen ti chu Pathen itaonau asan talhon a chun hiche mun chu jujuhna ding jong hitalou, chule jujuh ho jong Pathen idelmong peh tauvin, ahivangin chomkhat jouvin laiya khun thu le la halkhat hung nom kit in ahile, haosa upa ginchat lou behbeh in judon thei thei laiya chun ikitit tit uvin, Meitei ho potdohna mun a chun chomkhat jouvin hiche mun chu meithal in Meitei ten hung kap uvin ahile, cheng ngam lou hi lai jat bang khat jong chu kijam tauve. Tuna kaseina point chu ahile chun, Pathen het hih uva le hin akihangsan thei pon, chule hiche mun hi eiho hi Kuki Tangkhul dan a Ukhrul gamkai ho sese aum kit u toh, hiche anoi langa hiche Sadar Hills in abehsah khonga ho sese hi asuhsah umlou hi la hita khu um kit u ahin. Chule tua Vungvei town kiti athensona mun hu ipi ti ham tile, lampi anoi lang sese chu, solam sese chu Thoji gam in ahup kit ahin. Achung lang sese chu, lhumlam gam sese ti ding ahitan, lamnoi jong ti thei ahin. Hiche lang sese chu hoilai in hup, eimi ho chenna mun, eimi ho gam in ahup ahin. Hiche chu forest heta kihe ahin. Forest ahi jeng vanga chu Kuki dominate area, Tangkhul dominate area tia chu um thotho ahi bou ahi. Hiche Naga hon plan, Tangkhul hon plan abolnau hi, kum 30 lang hung lhing hin, tu chunga chu ana pudoh jou chu hin, hiche hi, forest kiti chungchang hi eihon het thei lou hi. British government a kona hiche forest system hi hung kila hin, hiche chu amahon tax adonna thei ding uva hiche forest ana sem u chu hin. Ahivang British te hung lhun masang peh a chu, tua cheng ho, Tangkhul ho hen lang, Kuki ho hen lang, koi ho hijongle chun, don le kai, ini nei uva, dih dia eimite hin, ini neina gam u ahin. Hiche kho thah hung kiphut ho chu thil chu mai tan. Forest, reserve forest kiti masang, British government um masang, Indian government um masang a hi, hiche Kuki chate hi um hiuvin, hiche government joh chu masa a eihon agam u kithum leleu chu ahipoi, ahijongle hin, kijol lhahna khat na chu ini kijol lhah uva, eiho dinga phachom ding ham tia chu gam ho chu haosan ana si lhah uva, hiche laiya chu population jong tamlou, hitia chu, silthoi gat phah louna mun ho chu, hitia chu forest mun a dinga hi recognize ni bol uva, chule thingkeh atu ding hitia sum le pai hel khat khat ni mu uva le chun, eihon jong ni phatsah u chai bou. Hijongle chun, hiche lai mun chu, side lang khat chu, lampi chung lang ti taute, hiche solam lang ho chu, Tangkhul ho dinga, reserve forest in, chule lang khat lang sisi chu, eiho Kuki ho ahi. Hiche chu, Ukhrul DC hin, chule SDO ho hin, hiche Kuki ho le Tangkhul ho kikah a thu chu asei chim u ahitan. Achaina a hi, court a kifight ding ahi, thil um ahitan. Hiche court a thil hung kiledoh phat na chun, hiche muna khocheng ho chu itobang hi kit uvem tile, hiche hausat kichu tobang hi insunga um ji a chu ahin. Chule akhocheng ho hi haosapu a sim thei, haosapu a simda thei jong hi. Hitia chu nat phat phut na cheng hi ji uva chun, lakh 4 lakh 5 lang court a sunna ding kiti ho chu, chu chu eihon jong inei jou lou ji uva chu. Hitia hi amahon court a thil apudoh uva, eihon resist ho chu ahina banga ibol jou lou phat uva chu, chu chu ahin bol kit u ahin. Chule hiche song kitun ni ahin, keiyin Shirui Festival ding jeh a thusoh gimnei nei um jeh a chu, hiche muna chu kaga che hin, akhohna lut lut lampi pam a chun signal kibol kaisah in, khoilepon ho ana kisu, tarpaulin ho ana kisong in, hichea chun thil ho chu kive ana hile, song chu mi kadong lele ana hile, hiche khothen sona song chu ana tun u chu ahin. Hichea kahin seinom chu ahile hin, thil dang ahipoi. Hiche media hi hat hen hun uva, amuna cheng ho suhdetna ding jong gong lou, hitia hinkho iman ji uva le hin, khulang pehpeh a mi hin phindoh ji uva, media la koi thi thei lou a, koi kap ji le helou a, hiche chu isodoh kha ji ji uva hi, thil anom poi. Chule hiche muna kaum pet na chun thingnoi lamkai kihoupi thei thei kakihoupin, chule student body ho jong kakihoupi. Ahin, tua arrest warrant lha khum u, Paokhup Guite ho toh jong chun phone a kakijah to uve. Ahin aman, Meitei te lut lou ding chu, chong kadei pen e, chuchu habol a ibol diu ahi tin. Ahivang habol a bol ding amun a chu mihem um thei kit lou hi. Chi ilhahsam nau hi, min het ding pa hi kanom poi. Ahijongle hin, itobang dinmun ham ti pa hi, inam pumpi uvin ihet ding pa hi kadei hi. Kei ngaito a chu Saibul post ho tobang a chu, phatah a hung kitol uva hiche mun a khu ikidin tetpi diu ham ti jongle, hiche jong chu iboldoh thei lou ding dinmun amin. Chule apoh thei thei suhging ding iti jongle chun, hiche thil atham a tham hah tah khat chu hi. Ipi chule min khu banga kicha uva, hiche a lampi toupha ji uva khu, amaho khu len tah tah hijongle lampi pam a cheng umlou ji a khu, hiche Ukhrul line hi, hiho ding navah thei poi ta. Town khat asemdoh got u hin, ahinla eihon, ikho, iveng u, idalhah lhah uva Lamka lang le Kangpokpi Saikul a agamkai mi ho, ikinot pau hi thil dihlou hin, miten tua khu khothah le ahin sem uva, hiche chu plan abol hin, eihon aumsa kho ho jong hi, itile phungvuh diu ham ti pa jong hi, igel diu deina a hiche video kahin sem hi. Chule hiche Urangpat Mongneljang, Urangpat Mongneljang lhang kiti ho hi, kani umna mun ahi a chun, ken jong hiche mun hi Joyang Tek tobang a important mun tah khat ahi ahin, ken lha ding jong kani, chan ding hi kani pohnat pen hin Pathen lungset in, tuni geiyin, khunga, khoneo chacha, khunga cha hijongle hin, tu geiyin Pathen in adindoh sah uvin. Ahinla, hiche eihon jong, hiche kho ho sese hi munpi so ding u, hiche Ukhrul lampi hi phatecha a itoupha ding u, hiche chu itup u ngai in ahi. Tila CKLF lamkai, Chin Kuki Liberation Front kiti Oiputhang lam ho loi in lampi ana sem u chu ahile, hiche Urangpat phaipi janga pat a khu, Tuinomjang, Simul, Samusung lang lhunna lampi khat thinglhang a ana sem in ahile, Reserve Forest ati jeh u chun, Sanasabi lamkai a lampi joh chu alhunsah uvin ahile, hiche tuchung gal a hin akijom mat thei tapoi. Hiche masanga chu, Sadar Hills Movement ho ana bol ji lai uva chun, hiche Simul Samusung lhang ho jong chu Meitei kho ho ana pal uva, hiche Urangpat Mongnel jang lah a khu, hita chu kikhopna ho bol ji uva le chun, hiche Ukhrul lampi khu ini tin thei u ahin. Ahivangin tuchung gal a hin Sanasabi hi athin thei lou jeh a chun ikijom mat thei tapouve. Jalenbung lang, Molnom langa pat in ivel uvin ahile, hiche chu pung makhai le pung khat kikah lampi asuhdoh tan, hiche chu thil hahsa tah ahi. Ahin kei vang chu ahile, Urangpat a kaum pet na chun, Simul Samusung lang kache dinga le, mol a konin kakal in, pung makhai ahi le, minute 15 kiti hoa khu kilhung thei kit ahibou ahi. Hiche tunia itup diu chu ahile, thil dang ahipoi. Hiche eimi ho chenna Sadar Hills kah khu munpi so theina ding uva hin ilo ding ham tile, Tuichin phaimol, chule Chingdai lang ho, chule Simul lhang ho ding gei a khu, hiche National Highway khat ahi kit in, hiche Ukhrul lampi khu, hiche muna khu eihon jong bazar ikisem uva, khopi lentah isem uva le, thil hung sohdoh thei in, hiche chu asohdoh theina dinga ilo ding ham tile, kilometer 3 ham khat hi lampi hi Tuinomjang te Lhanmol a pat na khu, Urangpat Khonah langa khu ahung sohdoh a le khun, lampi hi isem uva le hin, Simul Samusung lang hen lang, Chingdai area ho lang hi jongle khun, hiche highway a pat na khu thil kichoh uva, hiche mun khu munpi so uva, chule hiche gamkai, Ukhrul gamkai a ukeng ni ho khu eihon i control thei jep diu, ilo lo lo thei diu ti pa ahin, hiche mun khu eihon ilungthim peu hitin, chule lampi iti kilai pan diu ham ti pa jong hi study ha bol a ibol diu hin, hiche mun itophau khu ilha lou diu hi, ihin lha uva le hin, eiho dinga hamsetna nikhat le hung soh ding hin, chule hiche Jalenbung a pat na achung lang ho sese jong nalungput u hi phaten, Ukhrul District in nahup man uva chun nangho Kuki Tangkhul kisoh dan a naum jing kei uva, lungthim neocha cha nakan pau hi thil adih poi. A district a chun kihom khan jong leu hen, hiche lai lhang huinun khu, Sadar Hills huinun ahibouvin, Mulam Songphal lang ho gei a khu, hiche development thil Ukhrul a gakilah khoh ten hiu jongle chun asetna imacha umpoi. Chule hiche lai lhanga thingnoi ho jong operation area lei lei naboipi uva, hiche lai lhang ho thingnoi namkim in kisuhto uva, an ineh uva, i umkhom uva le chun jat dang hon ija diu hin kah lah lah le operation area jeh a amun amun thase tabanga hung kinungkhin doh thingnoi jat bang khat jong chu, party jat bang khat jong chu um leng kei in, hichu a inomsah lou diu. Hiche mun hi itoupha hih uva le, tua Maphou Dam lang, Phaileng mol, hiti lang ho jong khu nikhat le ajut hah ding ahi jeh ahi. Hiche mun hi important tah ahi. Chule video sem hon jong het diu chu, ken video kasem jin, Biren sei kita kasei set ding a jongle, ama thusei khel ho joh chu clip khat na kan koi a chu le kan bol a le hon, ipi kasei vanga chu kun ipi jong ahi khat thei lou hin, tuni nikhon Paoyakhup thu na viral sah nom uva, chule Oipu Tiger thu ho na viral sah nom uva le, a clip masanga khun sum mu le mu lou pa chu thupi poi. Hiche reuse item hi le hitante. Kouru ngamba thusei ho jong koi uvin lang, langkhat langkhat pa, eiho pa thusei jong ga koi lou chun, hichu chu koimachan FIR la pan khum thei lou hi. Chule Paoyakhup ho jong chu langa professor khat thusei ho hin, chule Meitei te kijot ho hin, tununga gamtin ipohdoh sang uva hitia khu i clip det ji diu hin. Hiche thil serious matter hita hung kila ding ho hi video sem ji dan hi ihet diu ngai in ahi. Chule Tangkhul te thu nasei ding uva le, asang kasal ho thu jong chu nasei masat kit u ngai in. Hiche jou phat le chun eihon idei a thil isei ji diu hi kidonbut nei ding, amaho nasei a hita eihon ikhat u, amaho chunga FIR umlou chu eiho chunga um ding pa chu, eihon hita hi selective target ahi in tiuva, athusim in le phoh phat u le, min abol ding ding, case ijat bang khat abol uva, hiche hin bol khum jiuva chun eihon alui lang ho chu tha jiu te ti jongle, ilhou uvin jong apha lou, chule lo ja ji jong het lou, Chule police station ja aji jong hetlou, eiho haosa kipute ahi uva chu. Hitia ahi thil hi viral thei ding thil ho hi, amaho donbutna, respond a thil ibol pau hi, donbutna thil bol pau hi a le hin, eihon jong hicho chu ikilbeh cheh cheh ding uvin kahin temin ahi. Chule tuni nikho a hiche Gwaltabi Village Authority in jong hiche Vungvei Town, Pu Kengni hon hiche Mahadev muna khothenson anei pau hi objection kabol uve ti thusa ahin sodohna chung uva kakipana kahin pongin, chule Gollhang kiloikhom ho, Village Volunteer Eastern Zone hon jong, Eastern Zone hon jong, hitia Shirui Festival a Meitei ho hung kaldoh uva le, nahon mo nakipoh diu ahi, nahin ti pau jong kipa thu kahin phongin, chule tuni nikho a hin, hiche muna khu thilse ahung sokhah ding a le hin, ipi dinmun jong le hin, Saikul OC hin, Kangpokpi SP hin, ipi ipi hin, police langa thanei hon jong, hiche mun khu eiho geographical area, eiho gam ahi ti pa chu ihet uva, hiche muna khu iti lut uva, iti panlah diu ham ti pa chu police force ho jah ji het diu ahi. Kei kache ni 16 ni a chun, hiche Shirui Festival ding jeh a hi itobang hui thu le la, WhatsApp le Facebook hoa kinungpai vet le la khulang peh phan, ground reality chu itobang ham tia kache in, akhohna lutlut na hiche Mahadev muna, eimi thil joh jong um, tila chu eimi ngan in ajoh u hin, tua khun Tangkhul hon jong thil alhah phat in ahung joh kit tauvin. Hiche muna chu song ana kithenso u hin, hiche Shirui Festival chu nikhat a kichai ding ahi. Amavang hiche gam issue pa hi, min kho thah ahung sem got laiya, eihon ikho idalhah lhah diu ham. Gam lentah anei uvin, atohpha ji them pouvin, hiche tunia hin halkhat hin sei galkai lang. Kho lentah tah semna dinga hi population nga hin, population itam a le hin, ikho len hin, tun kho lentah tah sem go jong leu hen, mihem hi kitol lele ding uva um ji hin, hiche hi hou lamkai ho mitmona lentah khat hin, Pathen in leiset chung lo dinga asem u hin, eihon India gam a UP Delhi dunga population ratio asanna mun hoa birth control thu sei ho chu eihon igam uva dinga applicable dan dan a hin kipohlut uva le tuni nikho a hi Nepali population joh hi Sadar Hills sunga khanga eiho hi mi ni kichena le cha ni nei ho kiti chu abep bep ti nei bun. Hiti pou a chu hinkho iman u ahi tabouvin. Chule hou lamkai hon jong i capacity toh toh a cha hin ding ahi ti pou ilhangsep lele uvin. Hiche population atam a le hin kho len kisemdoh thei hin tuni nikhon cha jong ahina bangin birth control beihel in hing u hitin, nupa kicheng ho chun ipu ipa teuvin cha hin banga ahi ding dol a akichen hon a le chun hichu chu cha tamtah tah anei thei chu ahin, Jacob lou hilai jong in population tamtah inei mo ahipon, masangin Pathen in Kukite hi Meitei te ji li ji nga nei ho sa ngai ho numei khat in cha 13, 14 chang ahin jou hin. Hichu chu Pathen phattheiboh ichan nau khat hin, ahinla tu khanga hon hou ding lele isei uvin, hou insung kisan a jong homi houna dan in isei uvin, chuchu ahipon hi. Inchen lupna ahi a le houna kiti ho hi, chapang tam hin le lhom hin jeh a chu inchen chu khangtou jong ahipon. Pathen phattheiboh kiti, Pathen lunglhaina a inchen isem phat le hin, Pathen phattheiboh hin, chule tunin Gampal Haijang kiti ho jong chu hetauvin, hoilang lang hi heuvin, chule haosa jong hi mo oimo ji pou hitin, haosa khu khucha ho lhuh keng hen lang le, agam u khu akijoh a Lamka in den nga den gup akisah diu ahibouvin, apu apa teuvin, ani lamdoh gam ahi a chom hon jong, vo jong natna nei uva, mi u sijam jong le, achang seh seh a khu ngah jong ijat bang khat um ahibouvin, hiche haosa suhmang ding kiti pa jong hin tunia isei tha diu hin, hichu chu gam tuma hung kivaihom phat u le, hiche a chu pension ipeh uva, amaho ding lampi isem uva, chuphat le chun hiti chan nahin ngau hi kipa me ta chu eihon. Development chu mipi nahin lhendoh hon itu diu heta hi, isei diu ahibouvin, hiche tuni nikho a hi haosa suhmang ding kiti pa hi, asei phat chu ahi naipon hi. Chule, hitobang thu hahsat hen hun laiya, Kuki Zo Council te hin, SoO group ho hin, chule MLA ho hin, Guwahati muna kikhop u hi, credit hi koi peh diu ham, tu chunga Central Government toh kihouna ding ahin. political dialogue ngam tah a hi, talk ngam tah a hi, kakinunghou lou diu ahi anti theinau jong hi, Paojakhup Guite le atosot ho KSO Delhi te credit epe diu ahi. Aman, so kit a hin so sela, hidden agenda ipi ma khulang pe ana kiu ham, sisol neilou nahiu ham, tahin housetna le hin, hiche agel diu pa jong chu, sodoh jou lou a, hiche chu hung um ahi bouvin, Lamka a kihouna uva chun ahile, hiche popular government chungchang, semna ding chungchang a amaho kikhom dinga cheu ahi bouvin, ahivangin, mipi lungdei a resolution ahin lah kha kit u ahin. Hiche hi, eihon jong avel a het diu ahin, KNO UPF ahin, chule MLA ho ahin, KZC ho ahin. Hiche mipi dinga natong ding kahet a, hung kiphutdoh cheh chu hiuvin, Vanlaijol a, nangho deidei joh nabol uva, anoi langa mipi sentiment hetpeh ji lou pau hi. Mipin jong, nikhat le hin, nonso ho toh, election a defeated hi sese, HO sese toh, CSO ijat bang khat, na support lou sese toh, kihouna, atum tuma kan nei niu le chun, nangho chu zero nalhah thouthou di, ji diu ahin. Hiche tu chunga, hiche Kuki Zo Council te ahin, chule SoO group ho ahin, Kuki MLA ho ahiuvin. Hiche separate administration ta isep sep lai uva government form na ding ho a, lungthim nanei pau hi, jachat jong umin, chule Meitei te thusoh ho ve lou chun, BJP hon aseina a jong, hiche Kuki ho jaona government chu kipom lou ding ahi, Kuki ho jao louvin jong keiho majority kasemdoh thei nauve tina thucheng ho khu ve uvin lang, ichan geiya ineo uvam, ichan geiya min nuisat uvam. Tuni nikho hi provisional government jong kisem thei u ahi. Chua chu budget ho chom nin peuvin jong iti mo ahipoi, ahijongle hin mipi represent kahi tia ifit mo behseh diu ahi, imacha jong hi idea um thei lou ahi bouvin. Chule Kolgam boina, Bangladesh boina, Manipur boina, hicho hi eihon advantage ikilah uva, gamtum keu jong hi a, sa po, nga po, thil neo neo a iboi sang uva hi, i politics u, ahile, i strategy u, ikhel tokah uva hi Indian government in ija diu jong ahipon. Chule hiche mipi chu kijot ding ahi, ahivanga kijot ho chu government toh kihou thei lou diu ahi ti jong chu thingnoi lamkai hon asei uve, adih e. Ahijongle hin, tuni nikho hi mipi voice pa sodoh thei lou ahi. People's Movement Campaign hi KSO Delhi ten ahin bol in ahile, pachat um mama uve. Ahivangin hitobang hin, thingnoi ho thaneina le, MLA ho thaneina le, CSO ho thaneina bei khan ti ta hi, tua hi government toh talk ding jouse hi, kihouna ding jouse hi, hiche SoO group ho kipe ding ahitai tia hi, KZC in ahin phondoh ahin, hiche KZC te hi khonung geiya thu kila lou ding tina chu ahung hitai. Ahijongle hin, thingnoi hon lead ibol uva le hin, no suspension of operation pa hi, hatun thupi sah in ngaito hih uvin. Ajeh chu, hiche sunga hi, Meitei ten gal ibol uva, kho le veng hijat hung kihal lha hin, hiche mipi ten itin u hin, mipi ten gal ibol u hin, chule nahon jong nabol u hin, ikap khom u hin, isei khom diu hin, itoh khom diu hin. Tuni nikho hin, kei in jong kalunggel hina bangin kapan poi. Ajeh chu, kei stable kahi hih lai e. Ahin nikhat le vang, tuni nikho ibol thei chan itry uva, ijolal phat u le hin, SoO group hon jong, keihon hichan gei kabol uvin, kum hijat lha hijat hung che tai, tia thu nahin sei uva, i kalo diu tam nahin ti uva, MLA hon jong alo ni kihepoi anati diu u, CSO hon jong alo ni kihepoi anati phat le hin, phatea mipi toh, mihem jouse, Kuki chate jouse hung kihou niu le hin, hiche phat le chun road map, hiche phat le chun lunggel inei diu hin, tuni nikho MLA hon, amaho ang dinga kivetna nampi thu seilai seuva jong imacha chal lou, SoO group hon, amaho designated camp a um uva, hiche suspension of operation hung kilah doh a le aboina ding pau problem ma anei lai seuva hi imacha hung hithei lou ding, chule CSO hon jong, hiche Kuki te represent border na hung kisei uva, thingnoi hon alo lo lo uva, mipi puitupna ding bep ma mina inei lai seuva hi, mipi kanchomna ding tha dana ilah jiuva, mipi kamhuhna bep ma hiche platform inei ji pa jiuva ichal ji pouvin, amavang CSO hiuva le mipi lungdei chu ipi ham ti joh hi isei ji diu hin, thingnoi ho le MLA ho kichepna gunsehna thil hung um ji phat le hin, imacha alam lo pon, eiho chu ilen nauve, ilah uva chun humpi bang nauve, ahivanga jat dang te mu dinga chun mengcha le jucha nu tabang movement bol jing kei hi jeh uva hin, hiche akichim maman, tuni nikho hin, hiche nampi interest a natohna ding ahin, nangho a kona sacrifice nabol diu. Hiche chu mipi khut a thil nakoi u chu, nangho jong mipi lah a najao thotho ahi bouvin ahi. Tuni nikhon People's Movement ahung kiti popo a le, na right u kilahpeh, na inko u kilahpeh dan a nangaito laise uva hi, Kukite movement hi aphah na ngai ngai phah ding u. Political dialogue jong um mong mong lou hilai kum 20 lang hung chal be diu hin. Hiti ahin, mipi sentiment pa, mipi emotional wave pa hi, ipi ham khat a nan jah uva, government in thupi tah a nan mu phat u le, nangho dinga lhokhon na kisim uva, nangho ding ang kivetna nan heidoh ahi pau hi, mipi kichim mama, ti pa hi kahin seinom hi, kakipah e. Laiya sopi pau Thenginmang thil jih hi veu hite. AK Mishra le MHA team in SoO ho kichepna a nei, SoO hon MLA ho le CSO ho kichepna a nanei u, MLA ho le CSO hon mipi kichepna a nanei u. Tua hi mipin AK Mishra le MHA kichepna a kanei phat u ahitai. Chuteng football league stage hung kichai intin, quarter final teng le eiho kikah a jong knockout a hung kibol diu ahi mai, chuteng final ilhun diu ahi. Thu ijat, la ijat sem u hitin, sei jong leu hen, thutah bouvin galjona eipeh diu hin, thu jou a ikivaipoh laise uva hi, eiho dingin phatchomna um jongle, nikhat le sepsetna hiding, chule nampi a dinga kalse bena machalna imacha inei lou diu hi, Kuki History Channel veho jouse nachung uva kakipana kahin phong e, tunia dingin video vet u hichan hitahen, kakipah e.